Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ ҫар парадне Чӑваш Ен тӑрӑшсах хатӗрленет. Вӑл республика тӳремӗнче иртӗ. Халӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫар парачӗн репетицийӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкар кӑҫал та 77-мӗш хут мӑнаҫлӑн кӗтсе илме хатӗрленет. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче республика тӳремӗнче чаплӑ лару-тӑрура чӑн-чӑн салтакла утса тӑнӑҫ пурнӑҫа упракансем, право йӗркине хураллакансем, синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем, Афганистанпа Ҫурҫӗр Кавказра палӑрнисем, кадет шкулне ҫӳрекенсем хисеплӗ ветерансен умӗпе чыс парса утӗҫ. Ҫар парачӗн репетицийӗсем тӗп уявччен татах та пулӗҫ. Торжественному маршу. Первая рота прямо, остальные направо. Фу! Равнение направо. Шагом! Марш!